şaşkan, şamşırak makan. Sen sonday güzelsen, ey ana vatan. İman düz halkıma, bas yer cehan. Şaynab jasna aziz, kara Qalpağıstan. Ассаламу алейкум, Нукус онлайн каналын көрүп аткан азиз достор, мен өзүңүз көптөн бери сурадыңыз. Мустафа строительный базар көрүнбөй кетти го. Бахалары калай болуп атыр деп. Бүгүн калага келип эдим. Бүгүн 22-си, 22-нчи июль. Бүгүнкү бахаларды өзүңүз көрөсүң болосуздар. Полтактай, Рейка, Кадем, капылардын Kurgulaklardan bakaların ben yüzünüz kuru tomolası. Dostlar az kurgulaktan bakaların bile tomolamız 6 metrelerin, 4 metrelerin, odan ki imnanda diametrelerin. Nalarin diametre kaç adam? Nişil? Benim diametre 13. 13 diyor. 6 metre. 6 metre. Ne sonu mu oldu? Tak 115 sonu. O aytlu bakası. Ha, bolat mı yerim? Konkretli kitetin yerlerini aytamam. Olan dur. Onun diametri 14. 14'lük. Olar? Uzunluğu 6 metre. Konkretli kitetin yeri 140 bin som. 140 bin som. Onun diametri 15-16. 15-16? Ha. Zallarga boladı o ne? Ha, boladı. Çok iyi. Bunlar kaçadan? Onların kitetin yeri 165 bin som. 165 bin som. Тип беру соң ішіне кіре ма? Соң ішіне кіре тип беру. Мынаның 6 метрлігі, мынаның диаметрі 12-10 шығады. 12-10. 90 мың сол. 90 мың. Міне 12 ар жағы 10 болып келеді, иә? Ар жағы 8-10 болады. Ар жағы 8-10. Жоғарып бара береді. 4 метрлікке барайын мен. Қане 4 метрлік? Жуанды көресің ба? Қане жуан? Жуан 6 метрлік. Эй, ана шеттей ма. Жігіттер солай базарға келіп Дүйсенбай деп айтсаңыз, телефон номері экранларыңызда болады, сол жігітке келіп хабарлассаңыз. Басқаларға қарағанда 13-14 шығады. Мынау 6 метр. Мынау жуан, а, жіңішке жағы, иә? Жіңішке жағы 13-14 шығады. А, мынаяғы? Мынаяғы 20 шығады. 20 шығады. Uzunluğu 6 metre. Uzunluğu 6 metre. Bunlar konkret ne kadar? Ne son bu lan? Bunların pütetli yeri 210 bin son. 210 bin son. Buna 18'lik. 18'lik? Uzunluğu 6 metre, arca 11-12 şart. Bunların bakası? 200 bin son. 200 bin son. O ne yani şart değil mi? Ah, şart. 4 metre. Şarkavukka'da ağaçlar var mı? Şarkavukka 1,5 metrelikler 20 mı olsam, 2 metrelikler 35 mi olsam. Şarkavukka 1,5 metrelikler 20 mı olsam, 2 metrelikler 30 mı olsam. Aynağa, kapıga koyatın. Bunlar 4 metrede ne? 4 metrede. Bunların diametri? Diametri 10. 10. Polonistum? 80 мың сом. Баның диаметрі 13-14 шығады. 13-14. 4 метрлік. Бұлар не сом дедік? 100 мың сом. Баның диаметрі 15-16 шығады. 4 метр. 15-16. Диаметрі 15-16, ұзынлығы 4 метр, пұлы? Пұлы 120 мың сом. 120 мың сом. Ағаштарды қыршы батыр да, қыршу? Қыршу үштігі 5 мың сом. Үштігі 5 мың сом. Жақсы. Любой 4 метрлік болсын, 6 метрлік болсын, үштігі қады? Мынаның диаметрі 16-17 шығады. 16-17? 135 мың сом. 135 мың сом 4 метрлік. Енді мынау 18 шығатын еді, бұл қайланып қалды, 140 мың сомнан сатты 4 метрлік. Бұлар қалың екен.
деп айттың ана. Семент бар. Семент, оптым семент, э? Прям зауыттың. Зауыттан. Достатқысы мен нөкістің ішіне 32 мың сом. Қалаң іші болса 32 мың сом. Ауа. 26-дан көп болса. 26-дан көп болса, достатқысы бесплатны ішіне кіреді. Онда жаңа сіздің әзір номеріңізге не қойып қойса, хабарласса, әкеп бере аласыз. Қалаң іші болғанда, герф сауыт, мынағы ұзағы, атын, орақ болған. Ораққа да болады, ә? Болды. 26-дан көп болды. Яқшы, рахмет. 32 мың сом. Күрігірек, мына не, брус сіздердікі ма? Ұзыны 6 метр, ә? Ұзынлығы 6 метр. Нешеге неше деп айтады? 19-ға 9. Былай 19, былай 9, ә? Ауа. Неше сом бұл? 220 мың сомнан бітеді. 220 мың? Ааа. 19-ға 9. Күрігіректің орны ұсыны басты да болады оны, ә? Болады. Телефон нөміріңізді айтып жібересіз бе, я жазып бересіз бе? Телефон нөмірді айтайын. Коды мен басып, асықпай, асықпай. 99-890. 99-890. 890. 724. 724. 74-74. 74-74. Солай достар, сол нөмірге хабарлассаңыз, ағашты да келісіп аласыздар. Жаңа сементті де бесплатны доставкасы мен. Қанша екен? Неге қанша? Қымбат тұрады ол камера. Рейкілер 2,5 мың сом, ә? Мынан жаңа не істім? 31 мың сом деді, ә? Астына, полдың астына сазға. 31 мың сом. Жетілік. Онсыз камераға түсіргенде жаздырып ал ба? Сорадым ғой, білемін, ядында қалды. Жетілік. Бұлай нешелік? Неше? Үша? Үшарым ба? 7-ге 3,5. 31 мың сом, полдың астында сазға. Мына пол тақтайлар, 20-лықлар. 20-лықлар айтылу бағасы 105 мың сом. 105 мың сом 100-ден болады дейді. 100-ден болады дейді. Ені былай 20. Былайына 3. Үшілік. Достар, полтақтайға келдік. 15-лік. 15-ке. 2-3-ке, 2,5 сонды. Нан үстім дедік. 45 мың. 45 мың сонынан. Бұлай 15. 45 мың. Рейкілер не рейкі? Рейкілер не істім? Рейкілер? Метрі 3 мыңнан 3 мың, 2,5 мың ең арзаны 2,200 сом. Рейкілер ұзындығы 6 метр. Ол стропила, ә? Я сазға ма? Неше? 7-ге неше? 3,5. 7-ге 3,5. Бұлар не сом? 38 мың. Полдың астына сазға. 38 мың. Экшн камера деген ол. Аз беремен көріс. Ну, онлык, а? Онлык, онекілік. Ені екілік, а? Ені екілік. 35 сом, а? Ұзынлығы 6 метр. Ені онекілік. 35 сом. Оран сол баға. 35 мың сом. Ламинированный дискілер, мебельный нелер
2,75-ке 1,80 5 квадрат 260 мың сом. 260 мың сом. 5 квадрат шығатты, жаңа есіне сұрап едім. Бір дейсіз ба? 5 квадрат 260 мың сом. Келісеміз дейді. Қалыңы неше кетеді? Қалыңы мынау, ә? 3-3. 3 сом? 30 мың. Мынау? Балам сондағы 2-1. 2-1. 3-3. Барын үш сом? 27. 27. Қалыңы неше кетеді бұны? Қалыңы? Қалыңы 2,8. 2,8. 2,8. Ең арзан неші сон? Мыналардың ең арзаны қайсы? 20 мың. 20 мың сон қайсы ол? Мынау ма? Оның қалыңдығы неше? 2 лік. 2 лік. Мынау не? 24 мың сон. Мынау қалың ол екен. Мынау несі? 42 мың. Бұл неше лік бұл? Ағай. Достар, профиль листер 20 мыңнан басланады. Патологы 42 мыңға шейін барады. 42 мыңға енді жұқасына басылады. Екілік 2,5 соған қарап. Мынау 20 мың сом. Екілік бұл. Екілік 24 мыңнан бар, 2,5 мың. 25 мың сом, 2,5 мың. 30 мың сом. Үштіктер.